¿Qué tal, calidosos? ¿Todo bien? Bueno, parceros, pues acá ya que un monstruo pues me dijo pues que le hiciera un videito sobre el sonido de la moto. Pues te lo voy a demostrar pues, para ver qué tal les parece. La verdad que es un full system todo completo, GPR 2.0. La curva la mandé a hacer pues en Medallo, en las valladeras, en Kimoto, ¿sí o qué? Y lo que es la pipeta, la Siguen Kid Racing, en un almacén de Medallo, la cual pues me ha salido pues estupenda, y la cual pues se le nota mucho la mejora pues en el desempeño de la moto. Pues vamos a escucharla pues. La verdad pues que la moto fondea bueno, uno tranquilamente puede llegar 9000, 10000, 10500 revoluciones por minuto. La moto me ha camellado muy buena, la verdad que no me ha molestado por motor. Ya hoy está cumpliendo la moto ya 9 años y la verdad que me ha trabajado pues supremamente bueno. Y la verdad que yo saco la cara por XM Nakate, una de las mejores motos que me ha parecido que ha sacado Nakate Motos. Cualquier cosa, calidosos, yo estoy acá en el Retiro Antioquia. Cualquier duda, lo que necesiten de la moto de pronto, bien pueda, parceros, y hágale. También tengo por ahí unos repuestos para la venta, a quien le pueda interesar. Estamos en contacto, calidosos, las mejores.